Ñañay, turay, ama p'inqakusunchu rimayta qheswa siminchista. Qheswa siminchiswanqa allintan purisun. Kawsachun runasimi. Allin p'unchay kachun wayqe panaykuna, sutinmi Kipling Orellana Araujo. Noqa yachashani q'eswa simita, q'eswa simita sonqoykipi kashan. Kawsachun q'eswa simita. Noqa tukuy sonqoywan napaykusaq kay hatun qheswasiminchis p'unchayninpi. Anchata kusikunin kay runasimi rimasqaymanta. Kawsachun qheswasiminchis, kawsachun, añay. Rimasqaykita munanayki, rimatapas qillqasqapas. Allin p'unchay qheswa simi. Tukuy sunquywan kunan kusisqa tarikuni, kunan p'unchayniykipi runa qheswallay. Kawsachun runa qheswa, hayri runa qheswa. Tukuy siminchiskuna wiñaypaq panchirichun, chaypaqtaq rimasun kaypipas, maypipas, piwanpas, maywanpas. Allillanchu imaynalla kashanki turay ñañaykuna. Kunan p'unchaywan qheswa siminchis llapan rimanchiskuna. Noqanchis allinta rimasunchis tukuy sonqonchiswan kay inka siminchista. Ama p'inqakuspa. Kusa turay ñañaykuna. Kay 27 hatun p'unchawta qheswasiminchis rayminpi llipillanchis qheswasiminchista t'ikarichisun wiñaypaq wiñayninpaq. Ama manchakuspa rimarisun kay sumaq qheswasiminchista wañunanchis p'unchawkama. Hinaqa kawsachun qheswasiminchis. Hinaqa haylli qheswasiminchis. Chispa kaysayninta, yachayninta, ruwayninta, kallpachaspa, amachaspa, runasiminchispa p'unchayninpi kuska kusirikusun. Kay runasimita munaycha kan. Noqa huk harawita rimasaq. Urpicha. Yana ñawi urpicha, qoriraqracha, muyusinqacha, qanta munakuspayan sapa kuti maskayki. Urata phararispa noqamanta pasakapunki. Ay, urpicha, manachu yacharanki sonqoyta k'irisqaykita? Sapayta saqerpariswaspa waqasaqta. Añay. Wayqiykuna panaykuna, noqanchispas sapa watanmi 27 p'unchayta yuyarinchis. Ichaqa chay p'unchaymi yuyarinchis ñawpa munay rimaykunata. Chay uhupi kashallantaq kay runasiminchis, quechua nisqa simi. Chaytan mana hayk'apas qonqanachu. Chayllatan huk chikanta noqapas mink'arikamunkichis. Ama runasiminchista qonqasunchu. Wiñaypaq kachun. Noqawanqa tupananchiskama wayqichaykuna panachaykuna. Allin p'unchay llapayan runa simi rimaqkunapaq Perú llaqta suyupi tukuy sunquwan waylluni runa simita. Añay. Ñañaykuna, turaykuna, ama manchakuychu, runa siminchista llipinchis rimasun. Turachaykuna, ama qunqasunchu qheswa siminchista, ñuqanchis qhipa wiñamuq wawanchiskunawan kawsarichisun runasiminchista, kawsachun qheswa siminchis. Chispa hinantin llaqtakunapi rimakun. Noqaqmi uranchakuni runasiminchismanta qhapaq kayninchiskuna kallpachaspa harampa, wiñaypaq mananchis harampa. Sumaq rimasimikunaqa ñawpaqma puririna. Quechua rimayninchisqa kawsayninchis, llank'ayninchis, kusikuyninchis, llakikuyninchis. Chayrayku Kallpachasun. Minkayki kuskaña ñawpaqman purisunchis kay rimayninchiswan. Qheswa siminchispa unchayninta yuyarispa. Eso. Waynaykuna panaykuna sumaqta tusurukusunchis, takirukusunchis, kunan p'unchay Día Mundial de Lenguas Nativas nisqata yuyarispa. Kawsasun qheswa siminchis. Tenemos la canción del Huayno, Huérfano Pajarillo. Traducción, Rosa Durán, con la guitarra de Raúl Zárate.